Dalbidal thungkurung atong songno nugui mano kok simi ruwo abo haike Kokrwma kahai samwng khwlai phiaba montri bokhorok Narendra modi ni samwng roke juda o bisini Independence Day wo Redfort ni simi kok samani jora wo hakotor ni bwrui rok ni bagwi dalbidal gosimung rwmani kok samani montri bokhorok Narendra modi a samwng bwtang rok bwsuk jora tei ungkha abono tei no naicherwi naikha montri bokhorok Narendra modi kraksala samwng bwtang no tei kaisa nangkukmani achuglai khwlai montri bokhorok Kendriya hapangni kwbangma mantrakti tangbetini kuchuk thaini samwng khwlainai a achuglai mungo phai manjak phaikya 2 crore lakhopati didi sanam jagnani simi jengai 15,000 bwrui rokno drone management ni bagwi training rwjaknai hini saka montri bokhorok Narendra modi Redfort ni simi montri bokhorok saklaikha angnayo hakotor gnangwi 2 crore lakhopati didi sanam jakthun ayang phasing naharino bwrui rokno tui bwskango thangwi tongkha hakotor asalni achuglai mungo tei tamo samwng ungkha abono teibo naicherwi naikha montri bokhorok Narendra modi Bureau Report Kokrwma